Ngalĩko ya ũlei yamũsũngĩa Mũsumbĩ William Ruto kwa ũneeni wake kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala ũnaisye kana atongoi ngalĩkonĩ ĩno ya ũlei mendee na ũkomana kũvanga kũaana ivĩla sya silikalĩ. Vala maineena kyathĩnĩ kya mathiko ma Teresia Wanjiru Kariuki, ũla nĩ mũka wa JM Kariuki, kũũya Gilgil, kauntinĩ ya Nakuru, atongoi aa matongoew'e nĩ mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua nĩmasya kana maendee na ũkomana kũvangĩĩa ũndũ mekũmwĩnũkya Ruto, ĩndĩ ti kũaany'a silikalĩ. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nake aineena nĩwasya kana atongoi ma ũlei nĩmekwosa ngelekany'o ya JM Kariuki ya kũkitĩa ũw'o nĩ kana kũkitĩa nthĩ ya Kenya na kũkitana na ũlũsani. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei maineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma Teresia Wanjiru, mũka wa mũtũtia JM Kariuki, kĩsionĩ kya Gilgil, kauntinĩ ya Nakuru, matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla wa DCP, Rigathi Gachagua, nĩmathingĩlĩla ngwatanĩo yoo, vala mũtongoi wa kyama kĩĩ kya DCP, Rigathi Gachagua, wasũngĩa ũneeni wa Mũsumbĩ William Ruto wa kana atongoi ma ngalĩko ya ũlei makomanĩte kũneenanĩsya kũaany'a silikalĩ, vala wamũsũngĩa na kwasya kana ngwatanĩo yoo na kũkomana kwoo nĩ kũvangĩĩa ũndũ meũmwĩnũkya Mũsumbĩ William Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Wewe Bwana Kithinji, listen here. Wewe huna habari. Hao wanaume watano wanakutana na mama moja. Hakuna serikali wanagawa. Wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele. Na hakuna mtu anagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya, kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Hiyo ni propaganda ile umezoea kwa magazeti, ile unalipa, ati kuna watu wanakutana kugawa serikali. Wakenya wametuambia tushikane kwa sababu umeharibu Kenya kila kitu. Watoto umeua. Wale wengine umesema wapigwe risasi, mguu. Masomo ililetwa na Kibaki, umeharibu. Matibabu ililetwa na Uhuru, umeharibu. Biashara imekwama. Mashamba ya watu maskini umechukua. Wakenya wanatuambia tukusafirishe uende nyumbani. Kwa hivyo ukiona hiyo wanaume tano na mama moja wakikutana, wanatafuta mtu moja ya kupeleka wewe nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Kavindanĩ kau, nake mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwasya kana nĩmakwosa ngelekany'o ya mũtũtia JM Kariuki na kwovosya nthĩ ĩno ya Kenya na kũkitĩa ũw'o na haki sya Akenya. Kenya hii haitaenda chini, Kenya itainuka. Kenya itainuka, na kwa hivyo msiwe na hofu yoyote. Vijana Gen Z mliuawa na hii serikali, na tuko tayari kuhakikisha kwamba, mimi naona, as was mentioned in the Bible, the king, unajua King David, ilifika mahali, I think it was God who gave Abraham that promise that they will never lack a leader. We are here to pronounce the name JM Kariuki. Mji huu will not lack a leader. Kama ni huyu kijana JM, huyu JN Junior aanze kama MCA Kilimani, zote tutakuwa kule. So that the name JM Kariuki in the next dispensation, ambayo itahusisha hawa watoto, itakuwa really clearly that spirit of JM Kariuki. And I want to confirm to the people of Kenya that my leadership today is inspired by JM Kariuki, fighting for the weak, the poor, the downtrodden, fearlessly, without fearing. Kavindanĩ kau, nake mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya, Eugene Wamalwa, aineenea kyathĩnĩ kĩno, nĩwamũwetaa Mũsumbĩ William Ruto ta mũlũsani, kũno aithingĩlĩla ngwatanĩo ya ngalĩko ya ũlei ya kũmwĩnũkya Mũsumbĩ William Ruto ũsakũaninĩ ũkĩte. We now have 10 trillionaires and 25 million beggars who live below the poverty line. One of the trillionaires anatoka kule Sugoi. Mwaka jana aliorodheshwa kuwa the most corrupt president in the whole world. Mwaka huu ameorodheshwa kuwa the richest president in the whole world. He is a trillionaire in 3 years. Na sisi tumesema tukimwachia aingie second term, there will be no country left. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi.